Maaih mangc bun dingc hiuv deix ninh daaih ninh ganh ziangh, ziangh. Ninh yietv nqaai ninh daaih ninh nyanc duqv maaih. Mbuo zoux waaic nyei laah. Naaiv jaax waaic nyei. Zoux waaic nyei. Gorngv haih zorc yie mbuo. Maiv oc, mueiz fu haih mbuox yie. Yie gauh nzoih. Yie mbuo dingc yie hoqc zuqc. Naaiv se zoux duqv gaux nyanc laav. Zoux ninh maaih zengc, zoux maaih zengc naaiv gaux nyanc. Gunv zoux gunv duqv camv loic naaic, mv haic aqv. Loic naaiv ninh zorc liuz tuoqv ongv gorngv naaic wuov. Taiv-Gon lamh nzic fai taux lamh nzic. Naaiv mv mbienv a'morngx naaiv ni. Mv a'morngx mbuo zorc cien mbuo njiec ndiev aiv deix gauh kuh zorc cien oc. Dongh nor cien nongc ngongh njiec daaih, king njiec daaih, king njiec daaih, ov, mbuo cen a'hlaah maiv, mv zuqc ndiev, mbuo cen a'hlaah duqv aqv. Mv zuqc ndoqv njiec gauh ngaaic oc. Yiem mbuo duqv aqv lorqc, mbuo nyanc. Sờ tôi không phải soi đâu. Người ta chỉ sờ sờ tí thôi mà. Ninh gorngv zoux mv buatc duqv nyanc taux, zoux gouv buonc deix ga'naaiv forv duqv camv hnangv, ninh gorngv naaic mv hiuv niaa. Ninh gorngv yiem zienx nor buatc duqv deix ga'naaiv forv naaic hnangv nor. Làm điện được chưa? Biết đấu điện chưa? Đấu điện. Xe chết thì được, xe không chết thì sao? Đấu xe mới mà. Đấu điện mới á? Chưa vào. Chở đấu lên. Cháy ạ, xe chết. Ví dụ nếu mà một chợ gì đấy, một chỗ nào có điện ấy. Không biết là hồi xưa anh cũng đã từng tháo máy, nhưng mà không biết cái nào gọi là gì. Hồi xưa anh xe đi rửa xe xong xe không nổ ấy. Lấy cái rùa máy cưa kia đút vào, đút cuốn cái khăn vào để lau chùi khô ấy. Đạp phát gáy vào trong. Vậy sao tháo khó thế? Đấy, tém cái mày, ya chan lor. Lorz naaiv yie mbuo ndioux kuaaiv, ndioux kuaaiv duqv bieqc naaic laac. Thế khi nào bẩn như thế là hết rỉ rồi đấy. Chống rỉ rồi đấy, có lớp chống rỉ rồi đấy. Chống rỉ. Phải chống rỉ. Bẩn quá, không rỉ được nữa. Chứ nó rỉ là nó mới sạch. Nghề này là nghề bẩn nhất. Cái đồ này mua vào một tí tiền đấy nhỉ? Rồi. Ok rồi. Lịch. Kích thích chui ra. Nzangc nyei oc. Niu naaiv niu. Quay nhầm đầu đi là. Nên mới thế là. Đây, nó phải vào nhanh này. Chơi yie zorqv cuotv beiv. Janx nor ga'naaiv naaiv huv maaih houx meix. Ndongc naaic nzunc waac zorqv bieqc. Yie mbuo nyei jangx wuov maaic, yie mbuo nyei jangx zuqc maaic, jangx zuqc mbuoqc hnangv, jangx zuqc norm maiv ninh jangx gorngv, gauh lauh maiv gauh maaih, gauh maaih wuom maiv liuz mbuo gauh mv longc. Gauh lauh maiv ninh gauh zanc wuov, gorngv faaux wuom aac, faaux wuom cuotv mingh yaac zanc mv longc. Nzangc nor mbi. Nor gunv mbu'ziex nyanc. Liemh lapv ni. Tiuv naaiv. Đồng hồ lorqc, mặt nạ. Buov baengc hmz hnangv, wuov yie mingh tiuv deix duqv buov baengc juov. Juqv baengc hmz nyei wuov, meih nyei wuov haaix zeiz? Meih nyei wuov gunv cien douh. Gunv Honda mv bao giờ haaix dauh tiuv buov. Juqv baengc hmz oc, yie gorngv mbuo gorngv buov baengc hmz. Maaih ziex loic. Jaax jaax tiuv. Mv nor naaiv jaax se tiuv baav gunv mbe. Caux baav nduoh 109 mbe. Jiex nduoh liuz hanc liuz loh. Zoux gau haaix nouz daaih jiex dongh gau mv haic caeqv hnoi yie zuov ga'hnyouv sie daic nyanc mv duqv mbuonx. Hov naaiv deix diuv nqinh mbe nyanc mbuonx mbe. Ninh wuov camv, ninh jiuv nor, jiuv nor, jiuv nor, jiuv nor naaic zorc. Mbuo kungx zuov hnangv. Mbuo kungx zuov ndaaiv naaic. Mbuo haaix dauh zorc cien nor mangc jienv naaiv oc. Ih hnoi nor hoqc jienv naaiv zoux. Niuv haic. Lorz mbuo lorz mbuo niuv nyei. Naaic nyei. Mangc jienv naaic nyei, haic. Ih, zaangh jienv za'mbuoqc nyei. Yie gorngv naaiv zaangh tungh hnangv. Mbuo mangc gorngv nyanc kuv gau, nguaih mbiaangh. Camv deix. Bung yietv caaiv sou. Ai ndongc naaiv zuqc caaiv, zuonc luonx. Ninh jiuv henv ninh nyei, ninh duqv jomc maaih hlang ninh ngorngh dorh maaih caux ngaaic nguaaz ngaaic huv liuz. Mv haih faeng gorx naaiv nyungc. Faeng naaic. Zorc cie mbeux, cie ndortv, mbeux ndortv cie ndortv deix. Daaih caux deix loz lorqc.